Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les lasagnes s le saumon, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartager mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen akked le partage-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit, dagi i gezmeɣ tibṣelt tamecṭuḥt, dagi akked ticcert, l'oignon et l'ail. Dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ lebṣel-agi akked ticcert. Ad s-ḥekmeɣ i lgaz ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel. Ceɛleɣ-as i lfur à 200 degrés wakken ad yeḥmu. Lmeqli-agi nniḍen rriɣ le saumon ad yeqlu. Lmeqli weḥd-s, xemmeɣ-as kan ciṭuḥ n zzit. Dagi ad ṭṭfeɣ les tomates cerises, neɣ taṭumaṭict gezmemt-tt akken d tamecṭuḥt. Hati dagi ad tt-gezmeɣ akk d tamecṭuḥt, ad tt-rnuɣ ɣer lebṣel-nni, ad teqlu akken ciṭuḥ. Ḥkemt-as i lgaz, ad d-tefk aman-nni-ines irkelli, akken i tettwalim. Yettfuḥu-d d aẓidan, dagi ad s-rnuɣ les épinards. Ad s-rnuɣ tibidas, dagini ata anda yeqla le saumon-nni, ad t-id-rnuɣ imi d ayen yeqla lebṣel-nni, ṭumaṭic akked tbidas-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ, dagi c'est un mélange, lmelḥ akked les herbes de Provence akked ifelfel aberkan. Nekkini dagini ur t-id-filmiɣ ara. Dagi ad nexdem la béchamel, xedmeɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant, ad d-nini waḥed snat tɣenǧawin. Snat tɣenǧawin-nni pudding, ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n lfarina. Ad rwiɣ irkelli, ilaq alamma tessewwemt qbel lfarina-nni. Ilaq ad teww lfarina-nni, ad tt-tesseḥnemt, ad teww. Ad s-ternumt ciṭuḥ, ciṭuḥ uyefki, xaṭer ma tesmaremt-as ɣef tikkelt ayefki, ad kent-id-texdem akkenni, lfarina-nni ad kent-id-texdem akkenni d tiɛeqqayin, d timecṭuḥin daxel. Alors, ad tesmiremt ciṭuḥ, ad tergwimt, ma lemma tefsi lfarina-nni, ad s-ternumt ciṭuḥ, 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 alamma dayen lfarina-nni irkelli tefsi, ur k-txeddem ara akkenni d tiɛeqqayin. Hatay dagini smareɣ-as ad d-iniɣ à peu près nefṣ litra uyefki. Rniɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan, noix de muscade. Dagi ma tebɣamt ad s-ternumt, amek i s-qqaren, ticcert, akken i wen-yehwa. Alamma twalam zuret akken ur tettuzur ara mliḥ mliḥ, ad tili kan normal, ad tt-terremt de côté. Dagi ṭṭfeɣ-d les feuilles-nni, les lasagnes, dagini les lasagnes fraîches. Mačči d tiquranin-nni. Dagini ṭṭfeɣ-d lmul-agi, rriɣ-as la béchamel d tamezwarut. Dagi ṭṭfeɣ-d, nniɣ-d la feuille-nni, les lasagnes, nniɣ-d nekk uɣeɣ-tt-id, ṣafi d la pâte fraîche. Atay akka i twalamt, gezmeɣ-tt mnaṣef, ɛemreɣ-tt, xemmeɣ la farce-nni ar daxel, rruliɣ-tt, serseɣ-tent akk akkenni. Imi tent-serseɣ, rniɣ-as sufella la béchamel akken i tettwalim. Tteffɣent-d les lasagnes-agi, semḥewt-iyi, tteffɣent-d d tiẓidanin. Après, tzemremt ad tt-txedmemt s la viande hachée, tzemremt ad tt-txedmemt s le blanc de poulet, mačči alamma kan d le saumon. Ad terremt ar daxel n lfur ad yeww. Hatay mi twalamt sufella, uqbel ad terremt ar lfur, semḥewt-iyi, rnut-as sufella le fromage râpé. Mi sxemt le fromage râpé-nni, rwet-tt ar daxel n lfur. Ad d-ixdem akkagi la couleur akken i tettwalim, doré. Ad d-yeww, nniɣ-d itteffeɣ-d d aẓidan. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay t-id-ɛemreɣ ɣer dagi ar tḍebsit, tettwalim amek i d-yeffeɣ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.